plus capable de comprendre un genre d'animal enfantin consommateur immature. Je suis plus capable de vivre en cave. Je suis plus capable de vivre sa planète des caves. C'est une question d'énergie. Constamment, je me sens parasité, pollué, entravé, assailli par un flot d'énergie négative. Quotidiennement, mon esprit est nourri par des informations dépourvues de nutriments, toujours tenu dans l'ignorance. C'est une question d'énergie. Si vous saviez comment je peux vous aimer et vous trouver cave à la fois, avec vos accroires et vos peurs. C'est une question d'énergie. Si vous connaissez ma sensibilité, je crains votre violence, votre agressivité physique, verbale, psychique. Votre potentiel d'agressivité me déséquilibre. Gang des caves avec vos accroires, comme celui du Père Noël. Puis quand vous chialez un peu contre le prix du gaz, puis allez en désobéissance civile pour vos cigarettes, c'est beaucoup plus cru, plus profond, plus substantiel que ça sur pourquoi vous vous levez. Vous sentez qu'il y a quelque chose qui va pas. Vous savez que l'industriel politique militaire vous ment en pleine face, puis vous continuez à vivre en crave. Il faudra un jour assumer les conséquences de ce laisser-faire. Tout comme il faudrait assumer les conséquences du « OK, stop, ça va faire. Je ne paierai plus mes impôts, je ne lirai plus vos journaux, je regarderai ailleurs de vos masses médias, vos masses diversions, je n'accepterai plus et me tiendrai loin des comportements, opinions et idées toutes faites, induits et suggérées par eux. Mais faut pas rêver, on est sa planète des caves. Vous allez tous vous coucher pas trop tard demain pour aller travailler. Puis vous allez tout faire pour que ça continue. Je suis plus capable de vivre en cave. Moi, là, je suis plus capable de faire semblant de ne pas me sentir. Je suis plus capable de faire semblant que j'ai encore ma voix de petit gars. Je suis plus capable d'avoir peur de perdre les avantages que me confère le fait d'être un petit gars. J'ai une voix d'homme maintenant. Je ne suis pas un homme, je suis humain. Je ne suis pas humain, je suis cosmique. Je suis plus capable de croire à vos histoires de politique éconocentrique. Je suis plus capable de remettre vos chaînes aux poignets, aux chevilles, à la gorge. Je suis plus capable de m'enfermer dans vos cages, de barrer moi-même le cadenas comme étant le fait de ne pas me coucher trop tard parce que je travaille demain, parce que je dois aller fermer la porte de ma cage derrière moi. Je suis plus capable de faire confiance en ce que j'entends, je vois des discours officiels. Je suis plus capable d'entendre le bruit des chars qui cachent le chant des oiseaux. Je suis plus capable d'entendre les mêmes stimuli engourdissants, vomissants, étourdissants des tunes à la mode. Je suis plus capable d'entendre le bruit qui brouille sans cesse le calme et la lucidité naturelle de mon esprit qui sème le doute en la puissance et la pertinence de mon cosmos et de mon existence, ma souveraineté et de mes idées, mes projets, de mes cellules, de mon ADN. Je suis plus capable de faire semblant que j'ai rien à dire. Man, c'est le cosmos. Puis quand je parle de cosmos, là, je parle de mes cellules, mes milliards de cellules. Mes chromosomes, mon ADN, mes molécules, mes atomes qui deviennent des amas de galaxies. Quand je parle de cosmos, là, je parle d'énergie que me confèrent mes cellules atomes galaxies. Cela constituant mon esprit, donnant force et pertinence à mes idées, mon existence, ma souveraineté. Mon esprit est matière, physique, astrophysique. Mon esprit est constitué d'informations. Mon esprit est constitué d'infiniment loin, d'infiniment près. Mon esprit est partout, aucune limite. Il rejoint l'atome et la galaxie. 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 Hey, restez là. Après la pause, on pourrait vous parler des nanotechnologies et des possibilités du synthétiseur de produits, mais on ne mieux pas vous en parler. Imaginez que ces sciences-là soient connues, énergie gratuite, inutilité de travailler. On aime mieux vous parler des botteaux de Tiger Woods puis des histoires de loft. J'ai tout oublié, tout oublié. Je veux faire selecteur puis tout supprimer. J'aurais voulu apparaître là, comme ça, sans histoire, culture, langage, sans nom, sans souffrance. Je veux tout oublier, tout oublier. Je veux tout oublier. Toute énergie, toute peur qui m'écrase, me déséquilibre, me jette à terre, me fait oublier mes dimensions. Man, je suis fini. Je veux tout oublier. Je veux oublier que j'ai une mère, un père, des frères, des sœurs. Je veux plus de nom. Je veux plus avoir l'impression que je suis aussi limité que l'épaisseur d'une feuille chiffonnée, déchirée, gribouillée sur laquelle on écrit ce qu'on veut, qu'on écrit toutes les apports qu'on veut. Je veux même plus comprendre c'est quoi payer des factures, travailler pour manger. Je veux tout oublier, je veux tout effacer, tous leurs accords, tous leurs salaires, tout oublier, tout mon hystérique, tout ce qui cache ce qui entrave mes fantastiques élans de liberté, mes fantastiques élans créateurs qui se traduisent en stress nerveux quand mes mémoires de feuilles déchirées prennent toute la place, quand les mémoires de feuilles gribouillées me font voir noir. Je veux oublier tout ce qui me fait oublier mes élans de liberté. Même, je peux voler, je veux oublier ce qui cache l'infini.
Je veux tout oublier. Je veux oublier que mon boss a du pouvoir sur moi s'il me slash dans la marde. Oublier que le système a du pouvoir sur moi. Il me semble que je devrais être le seul à m'autoriser ce pouvoir-là sur moi. Tout oublier. Je veux tout oublier. Je veux juste pouvoir me mettre à zéro. Je veux oublier que le ciel a moins d'importance que l'autorité de mon boss, que le système éconocentrique. Je veux tout oublier, tout oublier, tout oublier. Que j'ai un nom, une culture familiale qui a été imprégnée de la culture mondiale humaine. Je veux tout oublier. Je veux oublier ma descendance terrienne marquée au fer de l'industriel politique militaire. Oublier ces parasites qui font croire qu'il faut être en compétition plus gros, meilleur, toujours se battre. Je veux tout oublier. Tout ce qui est entravant, parasitant, liberticide, inodrime, tout ce qui déforme la réalité. Le chant des oiseaux est électronique. Courir après son temps, après ses heures, ses minutes, après sa vie, les fins de semaine pour aller faire son épicerie, son lavage, les commissions pendant que le ciel est bleu, les nuages nous ragent leurs orages. Les oiseaux ne cessent de nous répéter que leur chant est électronique. Mais qui voit, qui entend, qui perçoit, car le ciel est bleu, les nuages ragent, le chant des oiseaux est électronique. Je veux oublier le courant dans lequel vous vous êtes empêtrés. Nous sommes empêtrés, je me suis empêtré. Comme des poules pas de tête, comme des caves qui arrêtent pas de crever. Je veux tout oublier, je veux oublier qu'on est caves. Tout oublier, je veux tout oublier, je veux oublier les terriens, la civilisation que cette terre-là, la terreur des terriens. Je veux oublier la terrianité incorporée. Restez là. Après la pause, on pourrait vous parler des techniques d'aboutissement de masse, mais on va plutôt vous parler de ce qui est in et de ce qui est out cet été. Puis des chips au vinaigre. Des chips au vinaigre, ça c'est bon. J'écris pour que la liberté existe, pour que le vrai sens du mot existe, pour que le vrai sens de la liberté sorte, se révèle, s'éveille de moi. J'écris pour soulager les marques, les souffrances, que les chaînes que tout le monde prend pour leur liberté m'infligent, me gravent, me chairent. J'écris pour construire la liberté qui n'existe pas. J'écris pour détruire celle qui se fait passer pour. J'écris pour que la liberté existe, soit pour que le vrai sens du mot me transpire, me respire. J'écris pour soulager les marques, les souffrances, laissées par les chaînes que tout le monde prend pour leur liberté. J'écris pour soulager ce que les chaînes m'infligent, me gravent, me chairent. J'écris pour que la liberté ne coûte rien. J'écris pour détruire les modes, j'écris pour déchirer les permis. La liberté n'a pas de style, la liberté n'a pas besoin de bout de papier. La liberté n'a pas besoin d'une autorisation gouvernementale. J'écris pour que la liberté ne soit pas que du vent, ne soit pas seulement libre comme l'air. J'écris pour être libre, libre comme l'atome, pour que la liberté n'ait pas d'identité comme l'atome. J'écris sur la liberté pour qu'il n'y ait plus de liberté à libérer. Pour que la liberté n'ait aucune langue, aucune culture, qu'elle soit là, dans les nuits d'été, aussi légère, discrète et subtile qu'une mélodie ténue, qu'un état quantique. J'écris sur la liberté parce que ma liberté n'est pas libre. J'écris sur elle comme sur un bout de papier, comme pour un projet à développer. J'écris sur la liberté parce que je me demande ce que ça veut dire être libre. Libre comme un crayon attaché, libre comme un esclave enchaîné, libre comme quelqu'un qui use de sa liberté de religion qui lui a été imposée dès sa naissance et brimée comme sa liberté qui n'est pas assouvie lorsqu'il n'est pas accommodé. On est libre lorsqu'on dit, fait, pense comme tout le monde. On ne l'est plus lorsqu'on se met à dire, faire, penser, être autrement. J'écris sur la liberté parce que je me demande ce que ça signifie être libre. Libre à la mesure de ces chaînes qui retiennent le crayon, à la mesure des chaînes qui entravent l'esclave. Ne pas faire de mouvements trop brusques ni trop amples. La limite est vite atteinte de la main qui tient le crayon, est vite limitée dans son élan, son inspiration. Le gars qui veut juste être, dire, faire autrement que le mouvement que ces chaînes lui permettent, qui veut juste être, dire, faire autrement que le mouvement de masse lui permette, sa liberté est vite limitée. Être libre, ça n'existe pas. Être libre, c'est être souverain.
Ce que je veux dire, c'est qu'être libre, ce n'est pas consommer, c'est acheter ses chaînes. Ce n'est pas politique, c'est voter pour ses chaînes. Ce n'est pas culturel, c'est être fier de ses chaînes. Ce n'est pas religieux, c'est croire en ses chaînes. Ce n'est pas un salaire, c'est être payé pour entretenir ses chaînes. Être libre, ça n'existe pas. Être libre, c'est être souverain. Restez là. Après la pause, on pourrait vous parler des nouvelles inventions qui nous libéreraient tous des capitales qui nous détiennent à 80%, là. Mais on a mieux faire comme ça n'existait pas. Comme ça, rien, personne n'est dérangé. Puis moi, je veux continuer à être payé. Qu'est-ce que vous voulez? C'est l'industriel politique à la liqueur brune qui n'aimerait pas ça. Restez là. Ceci n'est pas un exercice de style. Ce n'est pas de la poésie philosophique. Ceci est une déclaration véritable et solennelle. Parce que l'état naturel d'un adulte humain est souverain. Parce que ce qui existe et se transforme en moi me demande que je lui fasse confiance et que je reconnaisse ce qui est. Parce que mon allégeance quitte vos drapeaux et rejoint mon essence personnelle. Parce que ma déclaration est le premier pas à la construction de mon indépendance souveraine. Parce que personne ne me reconnaîtra à ma place. Parce que cette déclaration serait une avenue nulle si elle n'était pas communiquée. Face à moi-même, à l'énergie qui est en moi, que je suis, qui se traduit en idées, en phrases, en musique, en science, en philosophie, en couleurs personnelles. Face à moi-même, à ma pertinence d'existence, pour moi-même, mon équilibre, ma santé, debout devant les nécessités du système astreignant, parasitant, écrasant, polluant, entravant la libre expression de mon esprit. Face à moi-même, j'accepte et assume la responsabilité que m'incombe cet état d'être, que m'incombe ma créativité, mes idées, mes actions, mes paroles, mon entité. Dorénavant, et pour toujours, je n'obéirai seulement qu'à ma propre autorité, qui, elle, me déclare amour, humour, imagination, respect, complet, total et absolu de l'intégrité physique, psychique, envers toute forme de vie biologique, électronique, numérique, astrophysique, connue et inconnue. Moi, sans nom, car je n'ai pas de nom, car souverain de vous, de vos nazes. Je n'ai pas de nom car ma déclaration est une démission. Je vous démets de vos pouvoirs sur moi. Vous n'en avez plus aucun. Et je reprends mes pouvoirs, car j'ai la toute-puissance astrophysique en moi. Je me déclare souverain. C'est physique, c'est l'espace, c'est nucléique, galactique, c'est interne. C'est externe, c'est tout, mais c'est pas tout, c'est réel. C'est dans moi, c'est réel, c'est dans le ciel. C'est physique, ribonucléique, partout dans le cosmique, c'est scientifique, surtout pas mystique, c'est même mécanique. Plus qu'un char, plus qu'une maison, qu'un pays, que l'histoire de toutes leurs accroires. C'est l'espace, c'est l'espace.